First of all, I would like to give thanks to our Almighty God for giving me such an opportunity. Ipi jeh a tunia hi Pathen koma kipa thu kahin sei thei ham, kahin sei ham atile, hitobang phat pha eimusoh a Pathen chunga kipa thu kasei kahin ti ham atile, tuchung Hun Festival, Thadou Cultural Festival chu vannoi hot linga loupi tah a kimang chu thu hi sei thei dinga ka um jeh a hi ka kipa val behseh a, tabang nga chu kipa thu Pathen henga kahin sei ahi. Tuchung chu ka kipa dan dan chu ka pena kona tabang i nam sung uva ka mu kha lou. Vannoi a dinga hoipen nu Miss Universe ho san jong i ga kou thei uva. Chuteng le India Prime Minister pa san jong hun chibai hin pe thei hi ka gel a hile loupi ka sa mama in. Chule Motbung a 1000 crore hon labung aga sah thei ho chu ka gel a hile loupi ka sa mama, mi 1000 in kitoh ta labung asah hi ka pena kona ka het kha lou hin. Kidang ka sa behseh hile kipa thu kahin sei ahi. Social media ho in kana ve jin hile Thadou hi kidem jing, comment dung Thadou demna in post a kibol jin hile. Kana puna lheh jin o. Ka nam mite tah hi sei thei pao thei bol thei umlou va tamtah thip be cha ngai ngai jeng min banga sei uva katin kana puna jin ahinla. Eiho hin ka ginchat sanga chun nasa lheh jeng uvin, tabang nga kin thupi tah a vannoi hot ling le va kin i man uvin. Ateng le kin dang ina man ho bangin mi akin a kidel jong video jong hung viral pon. Hichu an kipana sang mama jengin ahi. Chuho ahina chunga hi dem teitei ho vang hin athangset mong mong ahi ti hi kilangin ajeh chu tabang hi koiman i boldoh kha hih lai uvin. Athangset jeh uva, thupi sah behseh uva hile lungna uva chu minset khom hol uva adem lele koima achamkim ki um poi na. Neocha cha suhkhel bolkhel chu mihem kichu mai thei hi chu asei lele ho hin. Apha lel jeh uva adem, thangset jeh uva adem ahi kati nom e. Ajeh chu, midem kiti hi jat ni umin, adem ho hin chu sanga kin thupi tabang be boldoh henlang dem leu chun, dem thei jeh a, adem ahi ti thei hi in ahinla. Aphatna hi jat thupina tamtah loupi tah a kiboldoh a hivanga chu don louva. Asetna lai lele, kheu doh, kheu lele, ka gel a, athangset val a, pohnat val jeh uva hi. Uicha banga hi mi dem uva, ahap le, hap le jeng u ahi ti chu kahin phondoh ahi. Aban na ngai kit ute. Chule, ken kichai ni jingkah a chu YouTube ho ga lut na hile, international news ho a. Miss Universe nu, Thadou Cultural Festival a ache ho thu ho chu kamu sau sauvin, English kiman ho chu American English ho ahin ka thanop dan dan chu kidang in ahi. Chule, kasei nom pen kit chu hi ahile. Akanga kithoi ho gamtin so chu idem, adem uvin na adem ho chun. Ken jong amaho gel chu kana gel thou ve hinla hoitah a kagel ahile. Ipu chon pa chon ho, itho u hi jeh chun. Itho a tho ngal lhingsetna tho ding hi jeh in. Chu ho ga tho doh ding kasa kit ding hi. Ajeh chu ipu te pa teu chun Pathen hing jing hin na ho lou u ahin. Hiche tho man uva chu Pathen in ama chu ahou ahi tin jong la dih pouvin tin. Golui lai ipu te ipa teu chon in atho u hi jeh in ho kasa poi. Ajeh chu eiho hi mi kitah te ahi uvin. Hiche chu ho chu adih lou jeh a eiho in Christianity ho hi iloilut nauva ihou u ahitan ahinla. Mi kitah ahi jeh uva ipu ipa teu chon dan adih lou ho jeng jong chu amaho man nikho. Amaho ti dam, chonna lui ho, ipu ipa teu chon nikho, man ni uva, adih lou jong, abol khel ho, abol khel bang tah, iga tho doh ho chu, ikitah a nao vetsah ne ti jong kala in ahi. Chule, abana kasei nom kit chu hi ahile. Pi Nemcha chunga hi, kipa thu kasei nom in ahi. Ama hi miching mong mong a kagel ahi kei vang. Ama hin, pao khat tho jouse chu, Thadou hi ve, Thadou pao kitho a Thadou kidem dem da ham. Kuki hat dinga Thadou te hat ngai, Kuki chu enemy creature ahi ti chu. Dih kasa mama jeng in ahi. Ajeh hi chu le em na he no. Guinu thun je ta po te, Guinu tha chu tribe recognize lou chu. Ahile. Hiche chu ngaima teitei chu kei kalungdong ahi chu. Amahon sei leu chu English pao katho mana chu English ho kahipoi hin ti kit diu ahin. English pao chu ilet uva kichuh thu ahin lekha kisim a hiche eiho pao Thadou pao hi ahile. Inu pao hin, ipenna uva kona hin tho pao hi jin. Dih kasah in chule Doctor Pu Pa Ngamkhao jong chun, Kuki hat dinga Thadou hat ngai tile group tina hi adem uvin atol in ho uvin. Ama haimil jat jong ihepouve doctorate khat hin phale sile na. Hiche sei jong kei vang, a Kuki dehna thu sei jong kahepon, hiche hin kitoh ding avetsah e ti hi hoitah a kamudoh in. Ama jong hi, ching kasah in kipa thu kahin phong in chule tu chunga hun festival lamkai ho jouse hi. Naching mong mong e Pathen in napuihoi mong mong tabang chihna lungthim napeh jeh uva tabang kin thupi tah national level la kin kimang ho kibanga nagondoh thei hi ti kahet jeh in nachung uva kipa thu kahin phong e. Bana kasei nom kit khat chu hi ahile, eiho hi, min itobang eidem jongleu, ilimsah pouvin, eihon mi dem ni nong thu ipost pouvin, hinla, iche ngaiya che uvin, ikhangtou cheh cheh uvin, mi eidem chan uvin, ikhangtou cheh cheh uvin. Jong tu masanga video kabolna a min eiha dem ja ka video eng se se na dem ta ei share le le leu. Share bol le leu cha hi min hin he in, tila fans nei lu nang, nu ang chun tun fans ingailu ding tamtah kimu tai ti chu kahin phondoh in, chule abana kasei kit chu hi ahile. Cha pu leng lunga social media a kihatsah ta mi noise ta, mi ngai mama thu sei le le, mi dem le le ho hi. Atah atah imacha hilou bel keu git nge ti tabang chu hin. Eiho hi social media ho dunga hi vetna hi la pao ngam lou, usa ngam lou toh kilo uvin kingai nem tin ho mang uvin hi vanga. I thilbol ho tu chung natoh ho pui chu kavetna hi le hi, nasa le jeng uvin jeh chun. Eiho hi bel sunga tui dimset tabang ho khu ihiuve ti chu kahin phondoh ahin. Chule, ka lamkai ho henga kasei nom kit chu hile. Eiho hin, state hin del diu hen lang, country hen lang, district hin jongle, namphu a tia chu by force a gamla ding gel louvin, Mahatma Gandhi gam a pen, banga, penna gamla ding hi ti pa hi chepi utin, mi chu chihna ham pen ham a lungthim ham a khel lha a, khel tan a, hitabang idel ho chu loilut ding ti pa joh hi. Nachepi diuva nasatah a kahin temun ahiuve, kasopite, kanam lamkai, kanam lamkai ho. Chule, Pi Nemcha, Pu Ngamkhohao. Nangho, nangni hi, houlim dan hi kavetna ahi, ahile. Alanga hi, kito ding nagel mong mong hon ti chu kihe jin nangni chala inampiu hung kito ding jong kakinem in ahi. Pi Nemcha nasei banga. Tuchung hun festival demna ding kihol dan dan chu. Kin danga meithal nga. Vei kah ma kai lou jong chun festival hi thilbol dihlou jeh a. Tia the le le u chu. Kanuija mong mong ti ta chu suhminset dem tu ding mi kihol mong mong. Mi matdoh theilou ding jou behseh jeh u le pha ding a kalungdong jeh a chu ajou bol u jong hi. Chule, Pi Nemcha in asei banga chu. Thadou pao, Thadou custom manga. Thadou ho, Thadou ho thon ipi hi tribe ma anei ju hidem kalungdong a chu. Eiho chu la Thadou chu tribe min Kuki chu nomenclature u ham, i nation ham hin, ini ni in ipom uvin. Ahile amaho hi Kuki chu la ka nation hi ahet ti kit tho uvin hile. Thadou ho, Thadou ho ti la amahon ipi tribe mong mong hi. Aman ham kati chu na kalungdong ahi chu. Ipi tribe mong mong hi vam kati chu. Answer ipi leu kati kalungdong ahi chu. Ipi le kasei nom pen chu. Social media uicha banga mi nahap le le sang uvin amaho kol in lang seipeh uvin lang hilou le. Nalung lhai lou mong mong le Guwahati High Court, Delhi High Court in he uvin lang kou tauvin ti chu. Kahin temun hi ve tabang bol ngam ho bou chu. Mi thudih hi ve tia social media a mi suhminset ding ho le le ho hi. Mi phalou, mi lungthim se, mi lungneo uicha tabanga mi hap le le hi ve ti chu kahin phondoh hi. Ipi hile, kanam miten hiuvin, kalamkai hon hiuvin, tua itol bang uva hi, iche jing diu, uicha bangin mi ihap le le leu, saipi banga iche ngai a iche diu, ikhantou cheh cheh diu lampi, ikigel gel ding u, ateng le, Kuki hin ding banga ihisah uva Thadou jong hin ding banga ihisah ding u. Chuchu, ahung hidoh dinga chu, nem hiu cha kineosah ta. Tua iche bang uva hi. Iche uva mi hi hoi them diu. By force pat lou ding uvin. Tua hiche bang bang uva hi, iche ding diu niam hiu cha. Kipu jing jing ding uvin. Kahin tem kit uve. Pathen in ikhantou cheh cheh diuvin, phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.